katu ju'e mbokyrango oĩ ju'i kuruchimi ykuakuépe ahendu. Osapukái maleón, mala noche pe oguata, tuky tuky che py'a aimo'ã mala visión. Osegi upe cañadón, imanápe ovichea, icarnaval hetápe amorrore ojere, ha opasávo ñumbytére, omohu'ã mburika. Vecino-pe ahendu, umi jagua ogua'i, omuña aguara'i, ka'aguy osunu, oñemuña japi, ha ikatu osaña guarete'i. Riacho-pe jakare, oinoka chiporrea, huguaino chikotea, omombora pyhare. Jaguarundilo-pe ahendu ha kupiáre orretosa kasalgo ojahu ha upépe avei oitapýva. Cada remombyry carrero osapukái, kuruty ndohasái añémente oguerojy, ijurupe pochy ha katu latigo hũ, Marta ndaikuaái, tape ipo'i ndovavái tronco-re ojejokua, upéi iporiahu ojeja'o, carrero loco omohãiva. Hi'ag̃uívo ko'ẽmba, amo cerro-pe ayvu, serenata-pe ahendu, opurahéi karaja, akã'i ikina, aseguna chupe, umi agua kuape ho'yty kuruguasu, ysapy opi, ko'ẽmba porãmby. Che ko'ẽnte sapy'a, ndavy'ái che karu, aheka che rembiayhu, itapére chehegui, ajecha che añomi, asuspira mombyry, che aho'i vy'ave'ỹ oañuã che rekove. Mba'éiko aipotave aikórõ nde rehe'ỹ, aiko rangue añembyasy, iporãve amanoite, anive apadece, ha'ete umi tyre'ỹ, osyry che resay ha ikambánga che rehe. Opa ára che rapére ahasáva, che pytũ ha che ko'ẽva, che mborayhu tuichave. Aheka mensaje che che raperãre, ha'ete ku ahecháva, iporãva pe ima'ẽ. Pe techaga'u añete tuichágui, ambopúvapa che radio, amo'ãvo che añoha. Pytũmbáva moesakãva, che rape arapeguáicha, pya'eve aha hag̃ua. Che aikuaa aikoha chupe ahekávo, korasõ pya'e oikóva, che katu ahakuaánte, mbeguemínte aheka. Che aikuaa opa ára che rapére, hesente che mandu'áva, mba'yrúre ambojeguáma ikorasõ ha upe héra. Aikopáma tuichakue ko che retãre, ipyapýva camionero, ahasa ama ha ára ypytũ. Péicha jave ou ha ohóva, omopotĩva parabrisa, ha ijaveve che korasõ. Che tavýta pe ijurúre embochýre, che resa ohechaséva, manterei ha'anga. Pe jyvápe che añuãvo, ombogue che kane'õ ha ome'ẽ chéve vy'a. Che aikuaa aikoha chupe ahekávo, korasõ pya'e oikóva, che katu ahakuaánte, mbeguemínte aheka. Che aikuaa opa ára che rapére, hesente che mandu'áva, mba'yrúre ambojeguáma ikorasõ ha upe héra. Opa ára che rapére ahasáva, che pytũ ha che ko'ẽva, che mborayhu tuichave. Ama'ẽ mombyrymi che raperãre, aha Tupãndi aha vy'ápe ha ovy'a che rekove. Che aikuaa aikoha chupe ahekávo, korasõ pya'e oikóva, che katu ahakuaánte, mbeguemínte aheka. Che aikuaa opa ára che rapére, Hesente che mandu'áva mba'erúre ambojeguáma ikorasõ ha upe héra. Ha pe héra. Ha upe héra. Ha pe héra. Ha upe héra. Hetáma roperdona, ko'ág̃a ndaikatuvéima. La péicha ndaigustovéima, maraiko péicha reiko. Rehosehápe reho, che ha'éva remboykénte. Che pochýrõ reñemyasẽnte ha che adula jey. Añandu vyrorei la nde reñeperdonárõ. Reikóta nde rejalsávo rehugase cherehe. Nde rembiapo vaikue ndaikomo'ãi amo'ãvo. La péicha continuado ndaikomo'ãi mante che. Adulo ha ñembyasy ko'águi ndajapovéima. Escuela-pe chemoingéma la nde rejapova'ekue. Hetáma rojapichy ko'ág̃a ndaikatuvéima. La péicha ndaigustovéigui rohejaitéta nde che. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Ko'ág̃a ñane ñe'ãsãi Estanciero-pe g̃uarã purahéi roime penendive domingo javéramo ko punto horario kuápe a través de la 101.3 República FM. Ha omombarete ñane programación Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, Hotel Showroom Santa Clara, Ferretería número de teléfono aipotára anota ikatu hag̃uáicha remba'eporandu precio-re 0981 138 026 y para reserva de habitaciones del Hotel Santa Clara 0983 649 555 Hotel Santa Clara como tu casa pero mucho mejor. Ha oiméramo reequipase nde rogapy jareikuaáma reguahẽva'erã Showroom Santa Clara pe reike reporandu iprecio-re ha regueraha pe mueble electrodoméstico nde reheka reipota rejuhúta upépe Showroom Santa Clara del Grupo Santa Clara SRL. La Playa Bodega te espera camino a la playa Monte Arena de Iturbe para recargar tu Coleman con cervezas gaseosas bien frías, whiskies, vinos energizantes. Ohecharo'o por pedido 0984 356 986 y número de teléfono. La Playa Bodega te espera camino a la playa Monte Arena de Iturbe. Comedor Clary, tembi'u Paraguay Reyes Servita upépe katuete reviráta. Desayunos, minutas, almuerzos, jugos, gaseosas y cervezas bien frías. 0981 412 153 y número de teléfono. Comedor Clary de la tía Gloria Cabral. Consultorio odontológico la doctora Luz María Cabral Ayala. Restauración dental, blanqueamiento, limpieza, extracciones. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Agenda una cita al 0982 480 890. Arte y estilo carpintería, reipotaichaite ojapóta ndéve pe mueble. Sobre medida, rústicos y modernos. Rehenóintima César Ramírez al 0981 545 235. 25. Arti Estilo Carpintería, táva Mariano Roque Alonso-pe nera'arõ. Sofía Creaciones, elaboración de uniformes empresariales en general, serigrafía y bordados, 0183 524 169 y número de teléfono, Ciudad del Este pe nera'arõ Sofía Creaciones. Aguas del Norte, omba'apo pya'e, omba'apo barato, pozos artesiano reikotevẽramo, jareikuaáma mápepa rehenóivarã, 0184 521 537. Aguas del Norte. AM Publicitaria nera'arõ táva Ka'asapápe, cartelería, pasacalle, sellos de goma para profesionales, confecciones de remeras, sublimaciones en general y número de teléfono 0985 343 959. AM Publicitaria. Casa Gustavito oĩ ñande ykére avei con el mejor precio de siempre. Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz de Melgarejo. Casa Gustavito. Ha comerciante rupive péicha roime penendive ha ñahendu jeýma purahéi ogueraheka peẽme ñane ñe'ãsãi. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Che soledad porãite rehovakue mombyry akóinte ko ne porã Facebook-pe rejekuaa Ndaha'éigui che mba'erã retoma otro destino apytáma en el olvido che yvotymi porãite. Nde Valle Santa Elena rohejava'ekue upépe, upégui roreko che korasõ mbytetépe. Epytaite nde upépe, retopágui otro cariño, che ko'ápe entristecido nera'arõvo aiko. Umi nde resa azulado nakarãgue pukuete, ajéiko ne porãite mitãkuña jukete. Che versomi yvytúre ehendumíne algún día, ha erene mi querida che rayhu ningo ra'e. Mediante che mbaraka hetáma che avy'a. Ha ág̃a amombe'úta che valle tapeigua. Oime la che rogami peteĩ y rembe'y. Yaguymi he'ihápe Cordillerano José. Namombyrýi jahecha itakoty he'ihágui. Che pueblo Itakuruvípe umi vagina opyta. Upégui aju va'ekue che mbaraka chirumíndie. Ha ág̃a pende apytépe peẽme apurahéi. Che. oiko chehegui. Che yvoty morotĩmi ha blanca rosa mi querida. Umíva la ajuhu ahayhu yvotymi. Ella sypýpe tamombe'u ndéve nderehe añandúva. Che ñe'ãpytúva rohecha guive su esperanza-mi. Oimérõ jepe otro guyrami chéicha nderayhúva. Chévente ikatúrõ chembojerovia michĩrãmi. Nde ningo ha'e ku palomami nde resaitetéva. Reikóva jeýre reñe'ẽ asy ku asajekue. Che katu ha'e ku halconcito'i ndagarrasetéva. Rogueru hag̃ua ko añu porãre jaiko chendive. Nde ningo ha'e lirio potymi nerãkuã asýva. Ka'aru pytũrõ reañuãmbáva che róga jere. Che katu ha'e ku mainumbymi nde rehe oguejýva. Nde poty kurúgui oipyte hag̃ua ijeirete. Ndénteko ha'e la diosa divina rejehayhuvéva. Epukavyhápe nañomi rekéva pyhare jave. Che katu ha'e ku arribeñomi nde causa oikovéva. Mbaraka ipópe pende rogaguýpe iko'ẽ ko'ẽ. Flor de mi sueño adorado, en verde selva nacida, mi verso de despedida ehendúta ipaha. Dolor profundo araha al tiempo de mi partida. Imposible, mi querida, mbyasýrõ rejataha. El destino maldito y cruel en su alma se rupi. Ha mombyry ndehegui ohóne che mboguejy. Ndaikatúntevi che ñoty jajechavéva hag̃uáme. Ha upévare ipaháma quiero verte che Tupãsy. tu vida. Adiós monte mi querida, me voy llorando por ti. Kuimba'e karia'yete chejehemi ku ha'e. Asẽhápe katuetéva ajuhu vy'arami. Taha'e kuñataĩ avei umi peketéva. Vaichante ku hesaitéva ajura katuetei. Hetaite chuko rire che pepo péina ikangýma. Che kupynu parasýva che jokóva rajuhu. Ipoguýpe añeñandu che domina mombyrýma. Che rykuérame jetýicha péina ág̃a jejuhu. Serenata pejeho péva che reheguaitéva. Jepe hatãite okéva che purahéipe opa. Opu'ã noaguantái mbarakapu-pe ha'éva. Che ñuhãme ja'eréma ho'a'ỹre ndohasái. Chehegui ág̃a jopáma jeguata ápe ha pépe. Sapy'ánte ku che képe ahecha asẽmiha. Óga jára cheichagua mamove ndaiporichéne. Arekóva jyképe mavaite ndiepovy'a. Sé que vivo en ti, aunque estés lejos de mí, porque juntito aprendimos cómo amar y vivir. Recuerda que me juraste amarnos hasta morir. Mas tu promesa, mi bien, trunco quedó sin cumplir. Yo sigo fiel mi camino, donde me lleve el destino. Hundido ya en el olvido que me dejaste al partir. Por ti nació esta canción, como recuerdo de ayer. Cantándola soy feliz, como si estuvieras tú. Yo sigo fiel mi camino, donde me lleve el destino, hundido ya en el olvido que me dejaste al partir. Por ti nació esta canción, como recuerdo de ayer. Cantándola soy feliz, como si estuvieras tú, como si estuvieras tú, como si estuvieras tú. Urapitindy pero ñorairõ upe agosto pahápe 27 de noviembre he'iha pero japo la guyry 14 ore remby ha ore ári un regimiento ha che como buen sargento ndaikuaái jepy'apy. Su comando ore ndive el capitán con cabaña Oipuru opaichagua maña jahecháva ndorosalvái. Los bolí no aguantái, rojopytaka hesekuéra, romondoro la trinchera, pero che nañekontentái. Che renói mi capitán, sargento Ramón Triay, mba'e ikatu jajapo. Noticia péina reko, outaha ñande ári, RI 14 piári, refuerzo de Cabo. Permiso mi capitán, jareko peteĩ la mboka, aháta che ajuka, pe comando jaju jey. Mba'éiko umi aña ra'y oñembo'ýta ñane renondépe, jareko peteĩ ñande retépe, Marica López. A primero de septiembre, en el año 34, entre soldado y capo jura a la bandera. Seis soldados de primera, ore arma, ore pope, roñemonde boli aope, rojo de hag̃ua chupekuéra. Rocruzama la trinchera, peteĩ ko'ẽ timbávo, coronel Col jajukávo, roho roína ore. Vaikuépe rog̃uahẽ, y'uhéi kane'õ gua'únte, ore guereko napúnte ha oma'ẽmba orehe. Ivai sapy'a la porte, rojecháma korã mbytépe, la ñaime vove ha'épe, ojupi ñande rehe. Peteĩ teniente osẽ, siga arriba la mano, ustedes no son bolivianos, eche las armas y entréguese. Roma'ẽ ma'ẽ ojoehe ha rojykýi hesekuéra, ñahendu ko boli hasẽva ha ochokapa ojoehe. Iñasãi ko te'õngue ha rohendu volvemando, ndorojukái la comando, ndaipórigui upe jave. Asunción ha Tupãsy ka'akupe. Upégui ore guenohẽ, ore roiméma korápe, ku teju jatyryryhápe mombyry ore ko'ẽ. Ndére ape don Ramón, che aiko pe ivaivehápe, ñande poguĩ revehápe, tamano jepe ra'e. Ekumplipa porãite, Ñandejára he'i otra cosa, rejuhu Máxima Sosa ha repytaite hendive. Hetave mba'e porã oĩ la mombe'uséva, la ikarẽ ha ikukuetéva, siempre naiporãmbái. Che ne amigo Jambái, ascribí la nde trayectoria, opyta hag̃ua en la historia, Sargento Ramón Triay. Rohejátama niko che morena nañarremediái. Rohejáta che morena che ndive nderevy'ái. Rohejáta naimo'ãigui péicha va'erãha ñande. Aháta mante ko che upéicharõ revy'áta. El destino opytáta oñatende nderehe. Jajoayhu va'ekue ñande nimbora'e falsamente. Ko'ág̃a ndaikatuvéinte asoporta mba'eve. Upévare arresolve che morena rohejávo. Añandu péicha jahárõ ikangy che rekove. Añandu péicha jahárõ ikangy che rekove. Mba'éiko jajapóta? Arriéro ha ñuhã ko javy'a voínte. Péa la el destino hína. Alguna vez ko ikatu jajotopa jey arã. Nañarremediái ko'ã oiko. Ñag̃uahẽ hu'ã. La nañañontendevéi ove ko javyropa reíma. Amónte. Nde reko che juventud araháta chendive, toiko jey to'eve ymaguaréicha jey. Aníkena rembyasy che rechárõ tojyváre, nde resay nde rováre ko che ruse jey. Ere eréva, te'i te'íva, che chepochýma va'ekue nendive. Eternamente che rohejáta si ne ñaña niko chendive. Che mbarakánte che araháta, chendive topurahéi. Ani ha'eño opyta hese ág̃a ojejahéi, ani ha'eño opyta hese ág̃a ojejahéi. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 9 de la mañana 49 minutos jaguereko ko'ag̃aite kóva he'i ñane ñe'ãsãi estanciero-pe g̃uarã purahéi ko punto horario kóvape roime péicha penendive. Domingo javéramo roipota ihory pene korasõ, pevy'a pehendúramo ñane ñe'ẽ ñande purahéi guarani. Oñe'ẽva pene amigo Ramón Reguera ha oiporavo purahéi kyre'ỹva Nelson Medina. Ikatu pejapo pende pedido musical al 0985 22 35 60 vía mensaje de texto y audio. Péva hína WhatsApp rupive nde ikatu rejerure remba'ejerure la música ha rokomplaséma sapy'aitépe. Enteroite ojehesape'a ñanderehe hína ñande saludo avei vía Facebook, avei ta'angambyry rupive IPTV Copaco canal 29, canal 192, avei canal 32-4 TV Max zona Oviedo. Ñande saludo. Ha pe 192 hína Canindeju, zona Canindeju. Ñande saludo enteroitépe. Amombe'úta peẽme oĩha ñande ykére hína Grupo Santa Clara SRL para sus ramos de ferretería, hotel, showroom, ferretería, número de teléfono aipota reanota ikatu hag̃uáicha remba'e porandu precio-re, materiales de construcción nde reheka reipota oiméramo rejogapo hína upépe ibaratove regueraháke en cuenta 0981 138 026. Ne anotapái piko amombe'u jeýta nde 0981 138 026 Ferretería Santa Clara, herramientas ha materiales de construcción oguerekopaite reheka reipota hína oiméramo herramienta avei oguereko de distintas líneas y marcas mundiales. Ferretería Santa Clara. Para reserva de habitaciones del Hotel Santa Clara, repytu'uséramo ha nde róga peguáicha ja reikuaáma moõpa repytáta rehóramo hína zona táva Iturbe. Hotel Santa Clara, como en tu casa, pero mucho mejor, 0983 649 555 para reserva de habitaciones. Oiméramo reheka lavarropa, electrodomésticos, muebles, placares, somier, pe mueble nde reipota rejuhúta Showroom Santa Clara. Pe aipota reg̃uahẽ revisita, reike rejehesape'a reporandu ipreciore ha regueraha. Ibaratopaite hína Showroom Santa Clara-pe ikatu hag̃uáicha reekipa pende rogapy. Grupo Santa Clara SRL. La Playa Bodega te espera camino a la playa Monte Arena de Iturbe para recargar tu Coleman con cervezas gaseosas bien frías, whisky, energizantes, vinos o o por pedido 0984 356 986. La Playa Bodega camino a la playa Monte Arena de Iturbe. Comedor Clary. Tembi'u Paraguay reje servita upépe. Desayuno, minuta, almuerzo, jugo, gaseosa y cervezas bien frías. Y número de teléfono 0981 412 153. Comedor Clary de la tía Gloria Cabral. Katuete reviráta. La rehóramo upépe heterei opa mba'e tembi'u oikuave'ẽ peẽme. Oñandekéra consultorio odontológico la doctora Luz María Cabral Ayala. Restauración dental, blanqueamiento, limpieza, extracciones. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Agenda una cita al 0982 480 890. Arte y estilo, carpintería, muebles sobre medida, rústico y moderno. Oreipotahaichaite ojapóta nde César Ramírez. Y número de teléfono 0981 545 235. Arte y estilo, carpintería. Nera'arõ hína táva Mariano Roque Alonso-pe. Sofía Creaciones. Oiméramo reipota hína rejapokase ne empresa-pe pe uniforme. Upépe rejapokáta Sofía Creaciones-pe, serigrafía y bordados, regalos empresariales, envío a todo el país. 0983 524 169 y número de teléfono. Moõ nera'arõ? Ciudad del Este-pe. Sí señor, Ciudad del Este-pe nera'arõ hína Sofía Creaciones. Oĩ ñande ykére avei Aguas del Norte omba'apo pya'e, omba'apo barato. Oiméramo reipota pozo artesiano nde rogapýpe g̃uarã térã amoite establecimiento reguerekóva, casa quinta, estancia, ahenóintema profesional-pe 0984 521 537, Aguas del Norte. AM Publicitaria, cartelería, pasacalle, sellos de goma para profesional en general, confecciones de remeras. Avei sublimación en general, Casa Pape Nerano, a metros del Palacio de Justicia y número de teléfono 0985 343 959. AM Publicitaria. Casa Gustavito, oĩ ñande ykére con el mejor precio de siempre. Pe precio ikarapevéva rejuhúta hína Casa Gustavito-pe, Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz de Melgarejo. Saludos mía a la familia Espínola. Casa Gustavito, omombarete ñane programación hína lo mitã. A comerciante rupive péicha roime penendive. Ikatu hag̃uáicha pevy'a ko punto horario kóvape, ja peikuaáma hína línea de teléfono habilitado 0985 22 35 60 vía WhatsApp, mensaje de texto ha audio. Estanciero-pe g̃uarã purahéi, ñane ñe'ẽ ñande purahéi, péicha romyasãi ha rojokuái yvytúre 101.3 República FM rupive. Los rompecorazones con estilo. Hetaiterei pe ko'ág̃a aikuaasemíte mamógui osẽ. Ahapypaite la imína topárõ casi cada óga ojagarrapaite. Péva ndaje moda la joki opáta. Ko'ág̃a sombrero ojeusave. Ni ñaimo'ã'ỹva oñemboto'o los rekopa nde rógape uperere. che rosẽ'i. Aho'asami ajeroky jave ha kacharape ojodepedi. Amoñe'ẽta che yvotykuéra blanca trigueña resajaya. Bella rubita y la morena ko'ẽ rorýicha ndaijojaha. Hi'ãnte chéve hendivekuéra tory vy'ápe aiko aluchi. Ha ikatumírõ ko'ẽrõ ára hendivekuéra tache feliz. Hi'ãnte chéve pende apytépe oime avei la che rayhuha. Ndaipukúi chéne pedesidírõ ha che ha'e peñemba'erã. Joayhu vy'ápe toda la vida ñamorrendi ñane mborayhu. Todo el tiempo ku kõinguemícha ñemochichĩme che rembiayhu. Ko'ápe vente pomoñe'ẽta los cuatro beba yvotymi. Peikuaápama che adeseaba ha iporãma jedespedi. Ahakuetévo ha'e jeýta blanca trigueña resajaya. Bella rubita y la morena ko'ẽ rorýicha ndaijojaha. Aháta che ne rendápe taipochy la ipochýva, Tojeimi che jopýva reho guive chehegui, Che reja guive voi asufri añequebrantáva. A veces ya pensáma asẽ ovaga rei. Naha'arõi va'ekue che ko'ã mba'e rejapo, mba'eve rerehóvo otroite ñemareime. Reikuaa porãva nde mba'éichapa rohayhúva, ni rei naha'arõiva rejapóva che rehe. Aháta che ne rendápe oikómante oikóta, reimehápe ag̃uahẽta hetaitéma asufri. Aikuaa porã oĩ mba'épa la ojepasáva, umi hénte iñañáva oipota jajopoi. Aretéma che. Ndikatúi añemboja Porque nde sy iñaña Resaipo ne mitãgui Pero che rasẽ pohãigui Ha'éma rohayhuha. Nanegai aikoha nera'arõ Ha'éne cada momento anoiete nderehe Porque chéngo ame'ẽ aikusto che akãme Ha'e hag̃ua oimehápe che tavyha nderehe. Avy'áne katuete repensamírõ ko'ãicha Ha ere che ha'eháicha anovíma nderehe Jaiko hag̃ua oñondive mokõive enamorado Ág̃a corremos los años ñamenáne ojuehe. Che mbarakapópe amoñemíta che rembiayhupára Ha'énte oikóva che ke ha che paype che ág̃a pohẽ Ha che yvotytýgui pe ramo no'õta yvoty iporãva Tamyasãiha pépe ha che ñesũháme taropurahéi Ndaipóri yvy ári ne mojojahára che morenami. Pyhare ha ára jasy kuarahýicha nde rehe sape. Ha umi nde resa mbyjami mokõi yvávy oñemi. Ojehaitypo che yvága hovýre rohecha guive. Ykua yvumi ysyry satĩ, upe imbogueha nde puka rory. Guyra purahéi, mbaraka pyahẽ, mba'epu porã ne ñe'ẽ syry. Yvytu pepóre che puraheimíme amosarambíta. Nde réra ñopu'õ toikuaa yvypóra che vy'apavẽ. Ndete che morena che ánga ne pópe repukavymíva. Ha che ku mitãicha ama'ẽ asymíva ág̃a nde rehe. Rohayhu ha'érõ nda'epavarãi che morenami. Ndénte che vy'a ha che ñembyasýpe reiko che moirũ. Oñopehẽngue ha jupe g̃uarãnte ñane ág̃ami. Ejúntena iporõ ko che jyva ári tanekunu'ũ. Yvága hovýpe ojahu nde resa. Pyhare ambuépe nde avahuete. Ha pende jurúpe ipoty jera hyakuãsyetéva clavel pytãite. Hetaite ára aiko rire vy'ave'ỹme che añomi. Péina ko'ág̃a aime nde ykére pukavyetépe kuñataĩ. Nde. Ndeva'erãta ndetavoínte ko árapype la che irũrã. Ndaipóri otro ñande jepéva nde añomínte chéve g̃uarã. Heta ko'ĩ gente ñaña ñapena'ỹnte ñande hese. Ñande jaikóne torypaitépe vy'a jaikúpe oñondive. Nde mba'erãta ndeta voínte ko árapype la che irũrã. La ivaíva raja opáma ñande voínte la oñoirũrã. Adiós, China ingrata, adiós ya para siempre. Mi alma inocente de grito está. Haciendo ventaja con mi maldita suerte. Allá en el poniente, Chañota Paraná. Tú fuiste China ingrata, el faro de mi vida, en ruta inconocida, ay, cura, Hágase con él, en aras del olvido, cual pájaro sin nido, ay, coja agua beber. Porque China ingrata hoy dejas oprimido mi corazón herido se hay añete. Aupe pues en dulce melodía. Dijiste que fue mía, pues estaban Por eso, China ingrata, profano hoy tu sueño, con eco pedigüeño, repito, llave. Jaeo y pajaite, en esta serenata, adiós, China ingrata, se echará mirangüe. Porque China ingrata enciende en cautiverio al pobre ser bohemio apenando. Y aviremos en este mundo impío, pero hoy en un desvío de bombos en Boralcú. Por eso, China ingrata, mi más humilde trova, al pie de tu alcoba, arunde de allá. Bueno eres amor, aquel feliz amante, de que me abandonaste, ñaña y se camba. Estanciero Peñuana Purajey. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Neike, neike, oñón, nivepa, ñaño, moirumba. Gente fuera. sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Neike, neike, ani pende sarai, gente cuera. Rodas a Reguera. Jordán Rodas, intendente. Estancia Relaluna te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 10 de la mañana 12 minutos jaguereko ko'ag̃aite kóva ha ñane ñe'ãsẽ estanciero pe g̃uarã purahéi táva Villarrica guive rojokuái yvytúre tembiapo porã memete lo mitã eh kyre'ỹ apurahéi ikatu hag̃uáicha hory pene korasõ ha pevy'a pehendúramo ñane ñe'ẽ ñande purahéi guarani. Línea de mensaje, línea de teléfono habilitado mejor dicho para mensaje de texto y audio 0985 22 35 60. Ikatu hag̃uáicha pejapo pende pedido musical ha pemombe'u ore moõpa pejapysaka ore rehe. Aguerahakáta teĩ saludo ijatypáva Asukápe, ña Carmen, quien tuvo hace días una intervención quirúrgica muy importante y ya está mejorando gracias a Dios. Ña Carmen, ajure Tupã ha isýpe tanderovasa, taneresãi, tanembarete a más día ha pe karia'y katupyry oĩ ñande ykére iguápova hína don Rufino Peralta Taimbarete avei nde ykére ha tapeiko porã. Ha saludo upekuévo avei ne membykuña Rocío, a Julio, a Jorgito, a la familia de ña Carmen que estuvieron más fuertes y unidos que nunca en esos días en que ella tuvo esa intervención quirúrgica. Ña Carmen, aháta peteĩ día peve zona sur Fernando-pe ha ha'use pe sopa paraguái nde rejapokuaaháicha. Ha rovisitáta, ogueraháta nde teĩ regalo'imi ágã. Ña Carmen, ja oĩ porã jeýma por suerte. Fernando de la Mora zona sur-pe, ko saludo ijatypáva asukápe roguerahaka hína ikatu haguãicha ovy'a ha hory ikorasõ ahí ña Carmen. Jasaludáta avei don Ubaldino Esquivel ñande ñande rendu avei amoite zona sur Fernando de la Mora-pe. Ubaldino Esquivel karia'y katupyry avei hína. Nda'iete jagua ruguái ñembo'y hína será, eh. Ah, amigo valea oro, che. Péante oĩngo la iñimportánteva pe amistad. Ha upéi ou porã añadiru la oupaite la oumi arã entéro. Jahechami mba'épa he'i ko mensáhe kóva, Ramón, ikatúpio ñahendumi rombyasy jey che chikakuemi he'i. Ombyasy ko'ág̃a hína, la oiméramo refalla oĩ porã, péro la oiméramo oho ndehegui oĩ pórke nanderayhúinte oĩ. Umíva rei rembyasýta. Ñahendúta ag̃aiténtema. Rombyasy jey che chikakuemi he'i. Ramón, te estamos escuchando acá en la zona de Itakyry, ikatúpe ñahendu Hermosa Primavera he'i. Sí, ñag̃uahẽpaitéma oĩna. Por Néstor Damián Giré, Hermosa Primavera. Otro, buenos días amigo, el programa Areko cuatro cuñá he'i. O si no, Maestra Mena che pedido. Hoy está José, ya. Saludo al amigo José que está en el equipo de Jordán Rodas Intendente, ya. Al amigo José Pollopy mbarete porã avei. Ramón, te estamos escuchando en la zona de Caacupé, Cabañas. Complaceme con la música Adiós che ykuayvu ikatúramo he'i. Ha entre dos ndaikoséi he'i. Ha que vea. Ñahendúta. Saluda a la gente de Cabañas Caacupé. Og̃uahẽhápe ñane programación Pojopy mbarete porã enteroitépe. Ramón, te estamos escuchando acá en la zona de Loma Pytã, si se puede, Amor Prohibido ha Che Amor Ku'ikuemi. La pinta oñenamorapaite ko día lo mitã che. Amor Prohibido ha Amor Ku'ikuemi. Oikéma pe apytépe. Oĩ ñande ykére Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, Hotel Showroom Santa Clara, táva Iturbe pe penerarõ. Avei La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe para recargar tu Coleman con cerveza, gaseosas, whisky, energizantes. Comedor Clary, tembi'u Paraguay rejeservíta upépe reg̃uahẽramo, 0981 412 153 número de teléfono. Consultorio odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Avei oĩ ñande ykére Arte y Estilo Carpintería. Muebles sobre medida, reipotahaichaite, y número de teléfono 0981 545 235. Sofía Creaciones, Ciudad del Este, penerarõ, Aguas del Norte, omba'apo pya'e, omba'apo barato, AM Publicitaria, nerarõ táva Ka'asapápe, Jareikuaáma hína, oiméramo reipota pasacalle, sello de goma, cartelería, AM Publicitaria oĩ ñande ykére. Casa Gustavito con el mejor precio de siempre, incomparable precio oguereko hína Casa Gustavito. Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz de Melgarejo, táva Villarrica pene Casa Gustavito. Ha comerciante rupive péicha roime penendive ko punto horario kóvape, domingo javéramo de 9 a 12, polka ha locro ñande rypytypaite voi hína. Así que pevy'a hag̃ua roime péicha penendive ñahendu jeýma purahéi ogueraheka PM 101.3 República FM. Romasy jey che sikakuemi péicharõ hesarõ ne porã asy. Péro ku nde sy iñinteresa ha'e la oipotáva che ndaguerekói. Péva ko ndoikói he'i che rehe porque oikuaa che mboriahuha. Ha nde rejapógui upe iñe'ẽ nde rejuakue che mborretira. Che py'a hasýva péicharõ hesarõ che renonderãme reiko reguata. Hi'ãite aja ha'e nde apysave ko'ág̃a peve che rohayhuha. Ha upéi apensa ha akalkula ko jedespresia tuicha mba'eha. Péro ku ne sy noñeimahinái ko'ã mba'e japagaha. Che ajamíne pype romoñe'ẽmi. Akalma'imi porque aikuaa che ndaha'eiha nde posturagua. Ha iporãiteve rembojerovia nde sy ohayhúva ndaivaivarã. Pero ku cariño jahasava'ekuégui ndaikatumo'ãi añemboesarã. Añatõi che mbaraka las seis cuerdas tambopu. Peñembojáro mitã enteroite pehendu. Péina hasýpe og̃uahẽ ko tiempo iporãitéva yvypórape guive omombáy ha ombyetia'éva. Septiembre og̃uahẽ vove ipotypa ka'aguy. Guyramimi enterove opurahéi ojeroky. Yvytumi oipeju ne korasõ ombovy'a, jaimimígui ogueru umi mba'e ryakuã. La divina creación kuarahy ohesape, oñeadorna en perfección primavera oike vove. Iporã ku ko'ẽju hesakã pytãngymi, hapykuéri nde peju ho'ysãva yvytumi. Péva pe hora ogueru ilaja'ỹva vy'a, ogosa la juventud, el Edén ojehecha omimbi pe kuarahy. Su rayo en la inmensidad ojajaipa ojeroky ha ogueru felicidad. Aguyje katu reho umi syry resegi Reñandu ne korasõ contenta vida feliz Upe rupi rehendu los conciertos estremecidos De memoria pe ogueru aquellos tiempos floridos Upéramo el sufrimiento ne korasõgui ojei Rehendu lo dulce acento entona guyramimi Resẽ ku karu lado isla costa recorre Rehendu desconsolado hasẽ asy korochire Sapy'apy'a ombohovái mba'e mbyasýgui chupe Ha'eñomi ndovy'ái ojekeha hekovoe Resegi ñu rembe'y Azucena hyakuãmba De tres colores ipoty Primavera ombojegua Ochifla ku tataupa Ochochomba akã'e Icharata ijayvujoa Pysýi ha chiripepe Og̃uahẽ ku pytũmby Un tranquilo pyhare Oñembo'e che sy ha sy Bendito Dios ha'e oke. Upe vovente osẽ iporãitéva jasy, rema'ẽmívo hese nde py'a ombopiro'y. La esperanza he'iha upérõ reha'arõ, yvágare remaña ha vaicha oguereko. Un seguro pensamiento pe akãme ijaty, reha'arõ todo el tiempo ilaja'ỹva vy'a. Adiós tiempo juvenil que los futuros esperan, adiós fragante pensil de la hermosa primavera. Yvytúmi rehasáva'e erahámi rehokuévo, mborayhu kuarahy'ãme ko che ñe'ẽ mbykymi. Rehenduva'erã kirirĩ anichýva'erã oñemi. Grabado en la memoria ñande rekovekuemi. Añandúva ág̃a peve che pyti'áre ojehýiva, che korasõ omomýiva nde rováre ndaguemi. Algún día nemandu'árõ ne ñe'ãkuápe ikyrỹine, peteĩ viernes ka'arúpe ñaimerõ oñondivemi. Ndovaléi ja'e naimo'ãi ahendúva ningo je'e. Upéva ko nde kirĩna rejapóva ndejehe. Rehayhúsegui mokõime rejavy la nde rape. Ha upéicha che ndaikoséigui ajuvaépe romboyke. Erreve ko ndaha'éi mbotavy tavyra'yre. Epensamínte che áma umi ne rembiapokue. Ivaíva la sombrero ndo'avéima nderehe. Ne akãngue iñapatĩma ha iñypytũ nde rape. Amo kuarahy oikéva pytũmby renonderãma, nde juvy rongahy'ópe ne mandu'a che rehe. Upérõ ko che kirĩna rombo'a Dios ipaháma, refalláguinte che áma namendái che nderehe. Ndojavýiteva voi ku mbyja ohesapéva. Nde resa iporãitéva che amor ku'ikuemi. Igual pétalo tus labios y color pytãngemi. Azúcar chugui otykýva che amor ku'ikuemi. Ndajuhúiva gueteri nde tyvytápe ojoguáva ipo'i ha ikarapãva che amor ku'ikuemi. Esa agua cristalina osyrýva mbeguemi. Esa tĩ osãsýva che amor ku'ikuemi. Mba'yrúpe tamoĩ ha tai'u asakuévo. Nderehe ama'ẽkuévo che amor ku'ikuemi. Nahi'ãiva añomi mborayhu ndéve areko ohechaséva opa hora che amor ku'ikuemi. Adiós che ykua yvu reiméva ñu rembe'ýpe Heta yma nde ysyrýpe ahamicha hatã Avei agueroja yro'ysã che symíme Akãhatãgui reínte pikymimi amoña. Upéinte che tuichave che mitãrusu guasúma Che rendápe ja'óma ykuápe kuñataĩ Avakara panambi demase'a ha'ekuetéva Ha pe kujuky meméva pe ahupi kamuchi. Adiós che ykua yvu tañesũ ne rembe ári Apurahéi che ñe'ãgui aheja ndéve g̃uarã Takarãi che mbaraka tapurahéi mami ndéve Ambyasy ndaikatuiháre che ndive rogueraha. Mombyry ko che aha sapy'ánte ndajuvéirõ Ojaikuaáva oúrõ uhéi ombogue hag̃ua Oikũta imandu'a ha te'i ndéve upépe Ndaiporivéima ko'ápe aje ñande rayhuha. Areko cuatro kuña, distinto pelo meme, peteĩ morenaite, iñakãrague sa'yju. La blanca hi'avuku, la trigueña ipire sa'i, la rubia katu ipipi, mboriahu kata sa'i puku. Aiko che tavyra'i. un momento ndapytavéi, ogaguápe nañe'ẽvéi, mba'e mosẽvo ojehu. Lo que es la karaku, nahenduvéi avavépe, adevéma de almacénpe, aperitivo amoi'u. ¡Otra vuelta! La vyra vyra karẽ oje'endopa va'erãiha ha upévape che aha ndaikatúi ajejoko. Jopyrúpe aguereko irundyvéva pendeja ha upéi che pilla la vieja vaikuépema aiko. Menos mal ko iformidable chendive enterovéva, la blanca la iguenavéva pyno'ípe che nupã. La morena akãpytã chembyepoti ha arreador-pe, che moko'ẽ corredor-pe haimete mete che ratã. La trigueña hova atã ndaje aipo che jopo'óta, ndapagái ikuóta coreano podevepa. La rubia oñecompleta, ogueru ikuãre hundíta, ombopu che syva de bombita ha upéva che sujeta. Alambre ha'e tuja ndaje hakuhápente osóva, upéva che rehe la oikóva haimete añehundi. Aganáva platami, amopopa kuñahápe, ko'ág̃a jogua jaguápe aguapy añesenti. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Ko'ág̃a ñane ñe'ãsãi Estanciero-pe g̃uarã purahéi roime penendive domingo javéramo ko punto horario kuápe a través de la 101.3 República FM. Ha omombarete ñane programación Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, Hotel Showroom Santa Clara, Ferretería número de teléfono aipotára anota ikatu hag̃uáicha remba'eporandu precio-re 0981 138 026 y para reserva de habitaciones del Hotel Santa Clara 0983 649 555 Hotel Santa Clara como tu casa pero mucho mejor. Ha oiméramo reekipase nde rogapy ja reikuaáma reguahẽva'erã Showroom Santa Clara pe reike reporandu iprecio-re ha regueraha pe mueble electrodoméstico nde reheka reipota rejuhúta upépe Showroom Santa Clara del Grupo Santa Clara SRL. La Playa Bodega te espera camino a la playa Monte Arena de Iturbe para recargar tu Coleman con cervezas gaseosas bien frías, whiskies, vinos energizantes. Ohecharo'o por pedido 0984 356 986 y número de teléfono. La Playa Bodega te espera camino a la playa Monte Arena de Iturbe. Comedor Clari, tembi'u Paraguay reye servita upépe katuete reviráta. Desayunos, minutas, almuerzos, jugos, gaseosas y cervezas bien frías. 0981 412 153 y número de teléfono. Comedor Clari de la tía Gloria Cabral. Consultorio odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala. Restauración dental, blanqueamiento, limpieza, extracciones. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Agenda una cita al 0982 480 890. Arte y estilo carpintería, reipotaichaite ojapóta ndéve pe mueble. Sobre medida, rústicos y modernos. Rehenóintima César Ramírez al 0981 545 235. Arte y estilo carpintería, táva Mariano Roca Alonso P. Nerano. Sofía Creaciones, elaboración de uniformes empresariales en general, serigrafía y bordados, 0983 524 169 y número de teléfono, Ciudad del Este, Penerano, Sofía Creaciones. Aguas del Norte, omba'apo pya'e, omba'apo barato, pozos artesianos reikote'ẽramo, jareikuaáma mápepa rehenóivarã, 0984 521 537. Aguas del Norte. AM Publicitaria Nerano táva Ka'asapápe, cartelería, pasacalle, sellos de goma para profesionales, confecciones de remeras, sublimaciones en general y número de teléfono 0985 343 959. AM Publicitaria. Casa Gustavito oĩ ñande ykére avei con el mejor precio de siempre. Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz de Melgarejo. Casa Gustavito. Ha comerciante rupive péicha roime penendive ha ñahendu jeýma purahéi ogueraheka peẽme ñane ñe'ãsãi. Estanciero-pe g̃uarã purahéi. che reja. Ejúna ehecha ha to abandonado, ndesái olvidado, nde rayhu porãva mombyry opyta. Heta vy'a'ỹ sañomi ahasáva, hesente apenságui. Ahupytyse jepive og̃uahẽicha pe imborayhu. Ore rojoayhu ñemihavemi igustoveháicha, akãrakurãicha, sapy'apy'a nde rojohavi'u. Mamóiko reime, mi amor prohibido, ani en el olvido, péicha che reja. Ejúna ehecha ha to abandonado, ndesái olvidado, nde rayhu porã mombyry opyta. A veces ha'e ma'erãiko ahayhu, amor prohibido. Por ningún motivo de mi pensamiento ndoje'omo'ãi. Pe imborayhu oiko che renói en todo momento. Jepevérõ ajeno, mi amor prohibido ndahekoviarã. Mamóiko reime, mi amor prohibido, ani en el olvido, péicha che reja. Ejúna ehecha ha to abandonado, triste y olvidado, nde rayhu porãva mombyry opyta. Panamípe mosaraki reiko che rekoháre, reveve che rapirã reyvotýre reguejy, ka'aguýre rekañy ysyry reiko resegi. Che ha'e nde rayhuvami roipotáva che mba'erã. Rohecha ypy guive rohayhúva hymbami, ne porãgui panambi che rekove mbohory. Che korasõ membyaty vy'a ijojaha'ỹva, che jardíme reguejýva remyaty he'ẽnguemi. Panambípe popara rembojegua yvotyty, remongúiva ysapy rejekávo ne irũmi. Aikóva che rosegi hi'águi rojagarra, roipotágui che mba'erã Panambípe posaraki. Mba'éiko péva pe iporãitéva oimépa soltera térã iñirũ. Péva piko máva pe iporãitéva péicha nde rehe oñeporandu. Che katu ko'ág̃a aporandu ndéve nde sy ha nde ru ndépa ñe'ẽkuaa. Ikatu hag̃uáicha ha'e nde rehéva péva ko ha'éma la che yvotyrã. Péicha ne porã reimi diosa amada oiméne ovy'a nde ru ha nde sy. Aunque che extraño ku mombyrygua nde kére aimérõ chaguarasyry. Ndaipóri chéne mamove hendápe ndeichaite iporãva nandejojaha. Upévare che ha'e che py'ápe hese namendéirõ namendamo'ã. Emo propaganda katu tuichaháicha erekómaha che rekoviare. Ani reimo'ã che ajepicháta ne poaduláta mba'e nderehe. Toarrivave ke che rupytysérõ erenda jende ra'e che rehe. Tuicha rejavy chéverõ g̃uarã che ndajapuráiri yvy nderehe. Che ko nambyasýi ni ndajapurái peteĩ aperdérõ hetave ajuhu. Ag̃aite peve nañakostumbrái kuñáme asegi jepe ahayhu. Che antendeháicha vyropa rei raka'e ñande la ñande joayhu. Entonces mba'ére rombyasyetereíta ni asegi seguíta pene kuru'ũ. Aníke nde chúka ni nde orgullosa ani ere buen día ko'ẽmba mboyve. Ikuentaiteve ko reiko kirirĩme ani el destino nde jurupete. Ha rekokuaáke erekuaresérõ ani teiko'ẽrõ reju reperde. Porque sapy'ánte japureitérõ oimehaichaite jajesapote. Aháta che ne renda. Estanciero peg̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Néike, néike, oñondivepa, ñañomoirũmba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Néike, néike, ani penderesarái che hentekuéra. Rodas ha Reguera. Jordán Rodas, intendente. Estancia Rey La Luna te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 10 de la mañana 51 minutos jaguereko ko'ag̃aite. Jahechami Guaireña iko ohuga hína ko'ág̃a. Está perdiendo 1 a 0. A la pinta. Pastoreo. Bueno. 0985 22 35 60 línea de teléfono habilitado ikatu hag̃uáicha pejapo pende pedido musical pemombe'u ore moõpa pejapysaka ore rehe ha pemomaitei pene angirũkuéra. Yvytúre péicha rojokuái tembiapo porã memete lo mitã ikatu hag̃uáicha pevy'a hory pene korasõ pehendúramo péicha ñane ñe'ẽ ñande purahéi guarani. Enteroite ojapysaka 101.3 República FM rupive. Saludo al equipo del ingeniero Jordán Rodas Futuro intendente de Iturbe, japysaka joa hikuái hína. Pojopy mbarete porã chupe, mbarete oĩ umi mbarete rehegua oĩ hína. En sintonía, saludos. Ramón, te estamos escuchando acá en la zona de Fernando, zona norte. Cerquita, ndapillái pe mba'épa la omoĩséva pe ra'e. Zona norte gua ñane rendúva. Ah, oreko pedido he'i Radio Mira Yevaleta. Oĩma ñahendúta. Miguel ogueruka ko mensaje kóva. Dale Miguel, a todos los que están en sintonía en la zona norte de Fernando de la Mora, la ciudad joven y feliz. Ñande saludo enteroitépe. Ramón ikatúpe ñahendu Poncho pytãite he'i. Jaiporekáta hese. Ñahendúmante arãvo. Poncho pytãite o si no Pancholo ñahendukáta chupe. Sin problema. Oñande ykére Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería Hotel Showroom Santa Clara táva Iturbe pe pene rano. Aipota reanota ferretería número de teléfono ikatu hag̃uáicha remba'eporandu precio-re, materiales de construcción, herramientas ibaratovéva rejuhúta hína Ferretería Santa Clara-pe. Y número de teléfono 0981 138 026 para reserva de habitaciones del mejor hotel y coqueto de la zona de Iturbe, Hotel Santa Clara 0983 649 555, único hotel de la ciudad. De róga peguáicha, atención de maravilla, el desayuno una delicia. Ha péa la iñimportante hína peikuaa Iturbe pevisitáramo, pepytáta hína Hotel Santa Clara-pe. 0983 649 555 número de celular. Ha oiméramo reekipase pende rogapy, mueble electrodoméstico de primera calidad con garantía, aipota reg̃uahẽ revisita Showroom Santa Clara reike rejehesape'a reporandu iprésiore ha regueraha lavarropa, secarropas, aire acondicionado, oikéta hína ára haku, ko'ág̃a oĩpaite hína en oferta. Aire acondicionado ibaratovéva rejuhúta Showroom Santa Clara-pe, con instalación incluida, ja reikuaáma voi. Rehenóinte va'erã pe número pe amombe'úva nde ahí okorresponde hína pe 0981 138 026. La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe para recargar tu Coleman con cerveza gaseosas bien frías, whisky energizante o o por pedido 0984 356 986. La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe. Comedor Clary, nera'arõ avei hína táva Iturbe-pe, tembi'u he Paraguái rejeservíta reg̃uahẽramo upépe, reviráta katuete, desayunos, minutas, almuerzos, jugos, gaseosas y cervezas bien frías. 0981 412 153 y número de teléfono. Comedor Clary de la tía Gloria Cabral. Consultorio odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala, restauración dental, blanqueamiento, limpieza, extracciones. Hacemos que tu sonrisa sea tu mejor presentación. Agenda tu cita al 0982 480 890. Consultorio odontológico de la doctora Luz María Cabral Ayala. Arte y estilo carpintería nerarõ Mariano Roque Alonso-pe, reipotahaichaite pe mueble ojapóta ndéve. Muebles sobre medida, rústicos y modernos. Mariano Roque Alonso-pe, 0981 545 235. Arte y estilo carpintería. Vamos a sacar una llamada al aire, porque es una llamada internacional. Tío Falucho, ¿cómo estás? Estamos al aire. Buen día, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Excelente. ¿Qué clima tenemos por Buenos Aires, tío? Y hace calor, che, hace calor de amaneció 17 grados acá. 17. Sí, anuncia 24 grados creo para hoy y toda la semana va a estar así. Anunciaba lluvia anoche, pero no salió, no hubo nada. Tío, pe ahendu, ahendu pene ñe'ẽ ha te oiko de a 100 dólar meme ay papá. Che. Ani no dicen de ellos igual la hemos propaganda la, la camino a, al río a se te a cuando cae una moina a usar la cerveza onza por ahí te digo pues. Onza por ahí, sí, importante, la playa bodega. Oveja, ayer disfrutamos una oveja ahí a la parrilla que hizo tío Dari. A la pucha, qué lindo, che, qué lindo. Bueno, saludo a las niñas y abrazo grande, gracias por la buena música, muchas gracias. Y saludo ahí al compañero que sabe elegir. ¿Y qué le mandamos a decir a don René? A don René, ¿qué le mandamos a decir? Y bueno, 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 eso queda a tu cargo. Bueno, oye, tema, te esperamos pronto. Un abrazo, tío. Listo, listo, abrazo grande. Dale, chao, chao. Desde Argentina, en comunicación, tío Falucho. Buen mozo, trabajador, guapo. Sí. Para las que no le conocen, tiene un ojo azul radiante, tío Falucho. Ya pues acá en Regina, Buenos Aires. A todos los paraguayos también que están en Buenos Aires y en sintonía de la programación. Y seguro que en breve, yo pienso que en noviembre estaría de visita a tío Falucho. La vamos a estar esperando como es siempre. Moõpa apyta arte y estilo carpintería pe apytákuri. Ko'ág̃a aháta Ciudad del Este pe Sofía Creaciones. Upépe rejapokáta pe uniforme empresarial nde reheka reipota serigrafía, bordados, regalos empresariales, envío a todo el país. 0983 524 169. Ciudad del Este pe Sofía Creaciones. Aguas del Norte omba'apo pya'e omba'apo barato. Pozo artesiano reipotáramo ne quinta ne estancia peguarã jarikoa mamápe para rehenóiva'erã 0984 521 537. Aguas del Norte. AM Publicitaria. Ne negocio peguarã reikotevẽ cartelería, pasacalle, jareikuaáma, ha'e ojapóta nde sapy'aitépe. Inúmero de teléfono 0985 343 959. AM Publicitaria, Casa Pape a pasos del Palacio de Justicia. Casa Gustavito con el mejor precio de siempre, inigualable el precio de Casa Gustavito. Carlos, Carlos Antonio López, casi Ruiz Díaz de Melgarejo Nenano, Casa Gustavito será. Ah, comerciante rupive péicha roime penendive ko punto horario kuápe. Jahechami mba'épa he'i ko mensaje kóva. Hola Ramón, excelente la programación, te estamos escuchando acá en la zona de Hernandarias. A que vea. Upekuévo jasaludáta pe zona Minga Guasu a la familia Martínez Gallinar de parte de la, la abuela Teresa. Saludo especial para esa zona. Ramón, excelente la programación. Hey. Complacémena con la música Flor del Pilar. Ñahendúta. Ko punto horario kuápe roime penendive roipota ipevy'a ha javalorávo pe ñane ñe'ẽ ñande purahéi guarani lo mitãrõ ñamyasãivo yvytúre pe mba'e ijojaha'ỹva yvy ape ári jaguerekóva. La polca paraguaya ko ñande cultura péare ñande jajekuarto'õarã. La péare ndajejekuarto'ỹivo más jajekuarto'õta. Y agradecido a todos los comerciantes que apoyan nuestra programación por confiar en el trabajo y esta defensa que hacemos por lo nuestro. Ñahendúma péicha purahéi ogueraka peẽme 101.3 República FM. Mitãmírõ ndaikose pe yvýre tapoñy Rema'ẽ nde resa yképe che rupi che mochichĩ Ykainimbópe che moĩ che angekói manterei. Para el amigo Oscar Zacarías, alias Candy, táva Iturbe, mitãmírõ ndaikose será. ñande. Ohomíva purahéi ndéve g̃uarã yvoty. Causa upe ne pore'ỹ Radio Mira jevale. Ne rendápe tog̃uahẽ aikóva añeguasy. Aretéma che añomi rera'arõ aiko. Ndaikatúiramo reju escribimínte hag̃ua. Consuelo chéve g̃uarã hetaitéma che aho. Ejumíntena che amor, ejumína che avy'a. Ndajapóiva mbora'e oĩrõ jahechaséva. Igustovéva oje'érõ lo mismo que mba'eve. Chéve péva og̃uahẽ porque rohechaga'u. Noiméiramo nde jopóva ejumi rohechase. Oimérõ reñentregáma en brazo de otro amante. Upéicharõ epytánte rehayhuguérõ ichupe. Ko'ápe ko che aime eju ha hora g̃uarãnte. Nde reikuaáirõ g̃uarãnte Radio Mira jevale. Péina ipoty iko'ẽvo purahéi ndéve g̃uarã. Nde rekove ipotĩgui centauro ñemoñare. Nde réra oime yvate historia ombojegua. Ha Paraguái ovy'a nde reheve kuimba'e. Mandu'ápe oikova'erãma nde réra mi general. Tesaraipe ndoikovéima nomanovéimava'erã. Oipeju aja yvytu kuarahy omimbi aja. Ko yvy porãite ári ñane retã Paraguái. Ñande poyvi pytãre piripuku nde resa. Oiméne pe mariscal ha iñayudante ovy'a. Oikuaáre ta'yréva chupe nomotĩriha. Hasy peve hesakãma ohasárã iky'a. Omo'ã va'ekue ko ára ha omoyvytu ko tetã. Nde ru rangue repytáma oréve umi general. Ha nendive rojapóne ambue Cerro Corá. Entristece la mañana, amoleste vejez acá. Hacer esa de catuno que se pudo perder y ahí te Ay, acero por la senda de mil caminos, cual un triste peregrino, ay, coa señores, ay, moaba esa hueteri, angaite kurotopata, abapico hoy moata, nemo murusewi. Ndaikatúiva che resarái tu tierna dicha dulzura. Aquella noche de luna che joaiguetérõ guare. Upérõ ja'eva'ekue ñande ojupe g̃uarã. Hasẽkuri napensái aju hag̃ua roperde. Aipotánte che revy'a, divina bella princesa, porque chéve la grandeza nderehénte che atopa. Ha péicha opava'erã con mis penas mala suerte, con mi amor inocente rohenói jeyva'erã. La kuña ko ohose orepoiva'erã ichugui. Ani ndepy'amirĩ eheja tove toho, eheja tove toho. Umíva ko ojapo readulárõ g̃uarã. Che umívape ha'éva ni rei norombyasýi, ni rei norombyasýi. Peteĩ rekoviarã cuatro cinco jajuhu. Vyrorei ñembyasýpe ñahenói ha jasegi, ñahenói ha jasegi. asy. Los hermanos Ábalos y su grupo. Kuehénte ningo oho che rembiayhu iporãitéva, chupénte che ahayhuetéva ndaikokuaái hese'ỹ. Añohẽva che resay con tristeza apytáva. Mba'éichapa aiko va'erã nde rehe'ỹ che yvoty. Che ndaipotái nde culpa la gente reho haguére. Nde revy'áigui che ykére oiméne nde che reja. Ndaha'éi ñande oñoirũrã por lo menos ko yvy apére. Ñane destino ko hína péicha chupénte ko che culpa. Kuehénte ningo oho che yvoty iporãitéva. Akevo chupe asoñáva ahayhuetégui chupe. La muerte mba'e mante ichugui chembyesaráita. Lo mismo nde amo yvápe ajotopava'erã hendive. Roipota che mba'erã, hermosa prenda serrana, mi bella rosa temprana, che korasõ jararã. Aju che rotopa en la senda de mi destino, como único testigo che purahéita heta. Mi esperanza flor divina, la importante serendu. Mba'épa che añandu al verte mi ninfa pura, con tu belleza natural, che korasõ reñoku. Guiante apytu'u en la sombra de tu hermosura. Es importante algún día la suerte se acompañar. Ayúdame mi agua, a tu lado mi amada, con tu perfume encantada, upe bota se mi agua, se va en el Estanciero-pe g̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Neike, neike, oñondivepa, ñaño, moirumba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Neike, neike, ani pende sarai, gente cuera. Rodas a Reguera. Jordán Rodas, intendente. Estancia Relaluna te espera en la ciudad de Iturbe, Guairá. Disponible para tus mejores eventos. Contactanos al 0982 94 94 18 y 0981 138 026. La fiesta de tu vida está en el campo. Hotel Santa Clara omombe'u ñande hora 11 de la mañana 19 minutos jaguereko ko'ag̃aite ko'ág̃a ñane ñe'ãsãi estanciero peguarã purahéi romyasãi yvytúre tetia'e tory ha mborayhu ijatypáva asukápe roipota ipehasa porã domingo pyhareve lo mitã polka kyre'ỹ porã 101.3 República FM rupive Omombarete ñane programación Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, Hotel Showroom, La Playa Bodega, camino a la playa Monte Arena de Iturbe, consultorio odontológico la doctora Luz María Cabral Ayala, comedor Clary de la tía Gloria Cabral, ABI Arte y Estilo Carpintería del amigo César Ramírez, Sofía Creaciones y cumpleaños con este día y Aramboty hína Jacinto Saavedra, Pollo Mbarete porã primo, propietario de Sofía Creaciones táva Ciudad del Este pe. Aguas del Norte omba'apo pya'e omba'apo barato AM Publicitaria táva Ka'asapápe pene ra'arõ ha avei Casa Gustavito con el mejor precio de siempre, incomparable. Casa Gustavito táva Villarrica-pe pene ra'arõ. Oĩ ñande ykére avei oapojávo ko ñane programación lo mitã. Jahechami ko mensaje ko'ã mba'épa he'i ikatu hag̃uáicha oike pedido apytépe. Ramón, complaceme con la música Lidia Mariana si se puede. Te estamos escuchando acá en la zona de Tabaí, he'i. Saludos a la gente de Tabaí. Mba'etekópa Ramón ikatúpi oñehendumi nde todo lo quiere. Te estamos escuchando acá en la zona de Pilar. Saludos a la gente de Pilar. Pilarense pe oĩ aie. Al amigo Elpidio Palmerola, mitã'i pilarense che. Mba'épa oikóva chugui. Katu en cualquier momento oñemoĩ jey en contacto hína iñingratoimi oiko. Ko punto horario kuápe péicha roime penendive estanciero-pe g̃uarã purahéi enteroite tapichakuéra omba'apóva estanciaháre, capataz, peón, alambrador, machu. Ñande saludo a los propietarios también de las estancias, a los amigos agricultores y cañicultores de la zona. Pojopy mbarete porã pende reraitépe romyasãi yvytúre tembiapo porã memete ko punto horario kuápe de 9 a 12 estanciero-pe g̃uarã purahéi a través de República FM. Oh, mi pago es la maleta, paraje divino de mi San Juan. Mi humilde estrofa quiere explicarte todo el fervor de mi devoción. Valle divino, yo no te olvido. Allá en el tiempo fui tan feliz, junto a la novia de mis ensueños. Sentí las caricias de un tierno amor, cortando leguas y haciendo costa, florece el verde Yeguareta, idílico bosquecita Jamares, bellos lugares de mi San Juan, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico. idílico bosquecita Camares, bellos hogares de mi San Juan. Pasamos tranquera y el pingo avanza. Sube de pronto nuestra emoción. Ya estamos cerca de la maleta. Vergel del sueño que Dios formó. Ya estamos cerca de la maleta. Vergel del sueño que Dios formó, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico bosquecita Camares, bellos lugares de mi San Juan, cortando leguas y haciendo posta, florece el verde Yeguareta, idílico bosquecita Camares, bellos lugares de mi San Juan. Oime la ñande raity, pe amo ka'aguy po'ípe, atechava'ekue kapi'ípe ha ipirosãsy. Ijerére umi yvoty, nde joguaha memetéva, ha oime ku iporãitéva, rosa pytãite poty. Jahána upépe jaiko, katuete pype revy'áta, mba'éichaiko che aháta, aiko che año rei. Rehótamante avei, che rayhúrõ añetehápe, jaikóne tory vy'ápe, ñane año mokõimi. Jaha, upépe jaiko che áma ñane año mokõimi. Ndevete ijapopy va'ekue peteĩ óga kapi'ípe ojetecha va'ekue. Ipiro'ysã asy ko che áma revy'a mante va'erã pe norte piguy ñande pejúpe ka'aruhávo. Yvoty memete pe ijerére. Umi rosa pytãite ipojaipápe okupeguýre. Revy'a mante va'erã che áma. Ka'ytã mba'e oiméva ko vyrore. Ni tungusu ndaipóri. Ko'a rupi ko heta mayma gente iñañáva, ha'ekuéra ko oipotáva jajei ojoehegui. Hi'ãgui chupe ombyai pe mborayhu iporãitéva, ñande ko jajoayhuetéva, ndaikatúi jajopoi. Ajépa Lidia Mariana, oime ko Adán ha Eva, ha'ekuéra ko joayhuetéva ikatu ñandéicha peve. Umíva ñande ypykue ouva'ekue mundo pýpe, ko'ág̃a péina hasýpe oĩ la hekoviare. Aníma reñasaingo La ne rembiapo ndirei voi che nambyasýichéne Si la rehayhúrõ mokõi mbohapy kuña rembiapo. Chéve noimportái la nde rekove eiko eikoháicha Si che mba'erã ha ne mba'erã el destino oime Ha piko mba'ére ajepreokupáta che nde rekovére Ejapo nde gusto norotorvavéima araka'eve. Che namboguapýi ni norombyasýi che kambia haguére Ani reimo'ã nde rehe añohẽta ko che resay Pévare ko'ág̃a ha'e nde róvape nde todo lo quiere Ne descontenta reiko reipota mokõi mbohapy. Jepérõ reima ndéve angargata ne rembiaporã Che rekoviare peke ñeha'ã emopeteĩ Anive reiko retopáva entérope rembyaguara Pe todo lo quereva ko pytaséva ha'eño rei. Número 13 che regimiento, Tamboñarõmente ojekuaa, Fortín Nanagua che campamento, La muralla viva oje'eha. ¡Adelante! Nandahupimi mano analisera ha tambojoja che mbarakami Amongaraívo Nanagua trinchera ha ropurahéi Trece Tuyutí Ha ropurahéi te regimiento Trece Nanagua de gloria jeroviahaite Ha ityvyra'i regimiento siete la muralla viva mopu'ãre Roatamahágui tesaraiete peteĩ ko'ẽme roñeñanduka roheja hag̃ua ore ra'ýre pe fiesta de gloria oma'ẽ hag̃ua. Ore avei Paraguayetéva soldado ja'érõ urunde'ymi, ndaha'éi voínterõ jalavaséva noroikotevẽi ñane ochichĩ. Mi comando irra hendive Brizuela mokõive voi añambaraka. Ha León Chaqueño ijykerekuéra mayor caballero rehuicha. Cachorro de tigre soy overo macho ra'yre machito jey oime kuatiápe 20 de enero pene ñongatu mboapy. Ipyahẽ cañón ndosovéi metralla ñamamboka'i ha batallón. Ani upevére ndoku'éi muralla omoĩva'ekue quinta división. Ñane tiko'õ ourõ ypyre cañón ha mbokarata hinekue. Ha ojoa'ári jahecha pe ñure inevujoa voíre okue. Avayakakue ko'ápe ha pépe akaverakuéra omosarambi ha los irkaty machete haimbe México kuepeguáicha lo mitã popi. Veinte bolíre ko'ẽsuvýva ndohechamo'ãi y Paraguay. Oĩha perãme ipopiarasýva regimiento 13 Kavichu kochy. Kundekuimo'ã taraka'e upérõ ojuhúta ápe pire pererĩ. Ha ojepojoka gringo tujaguýrõ Nanakuarõ kére ojoso'imi. Tugueta apytépe ou la victoria regimiento 13 ombukavými. Ko'ág̃a ikatúma he'i la historia. Ndopomo'ãiha tata guarani. ¡Que viva Visión Nocturna! Tatahupimi, mano la visera ha tamondoho che purahimi. Amongarai Mananagua trinchera ha che regimiento 13 Tuyutí. Número 13 che regimiento Tamoñarõme tojekuaa. Fortín Nanagua che campamento la muralla viva oje'eha. Fortín Nanagua che campamento la rica quinta che división. Número 13 che regimiento solito el humo che batallón. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Diablo ñande ropytypáta. ¡Eso! ¡Que viva la música paraguaya! ¡Que viva el Paraguay! Mombyrýgui ningo aju, ahendu ajosapukái, allá he'õtamante querida, che korasõ ko no aguantái. Allá he'õtamante querida, che korasõ ko no aguantái. Adiós lucerito alba, adiós lucero porã, porque nembiko repytáma, otroite rembiko sarã. Adiós lucerito alba, adiós lucero porã. Amanóta de quebranto, guyrami kaulapeguáicha, porque ndarekói consuelo, mi linda paloma blanca. Amanóta de quebranto, guyrami kaulapeguáicha, porque ndarekói consuelo, mi linda paloma blanca. Ajumírõ ndorotopái, aperdetéma la esperanza. Ambyasy voi rohayhu hague, ingrata paloma blanca. Ajumírõ ndorotopái, aperdetéma la esperanza. Ambyasy voi rohayhu hague, ingrata paloma blanca. Para la señora Reina, que está en los Estados Unidos, esta canción con mucho cariño dice. ¡Arriba Paraguay! Ajumi ipahaite, che la reina ne rendápe. Apurahéi mbaraka, ndesy jahátama katuete. Paraguái ningo che ave, apuráva che retãe. Amano rokaikukápe a la hora ojeofrese. Péina ág̃a ahendu che renóirõ la corneta, akalata bayoneta, chakopýre asururu, ahamíta ntamoirũ, Valinoti-pe ikatúrõ, ado'amína ajuhúrõ, Rojas Silva kurusu. ¡Hola, tía Gladys! ¡Vamos! Virgen querida ne rovetãme ko che ajamíta apurahéi. Epa'e querida ehendumi ko che sufrimiento nde la javéi. Epu'ãna mi negrita reipe'a upe ne rokẽ. Rehecha hag̃ua constante soy tu querido amante. Epu'ãna mi negrita eipe'a upe ne rokẽ. Rehecha hag̃ua constante soy tu querido amante. Oh! Llega el alma de suspiro a seguirte Serape. Adiós che vy'ahague, adiós lugar preferido. Og̃uahẽ el tiempo cumplido rohejávo katuete ndahaséiramo jepe el destino che obliga. Ag̃aipyma rohecha, adiós che mbarahekue. Adiós soñakuemi, adiós soñado lugar. Tarde momento fatal se separa ndehegui. Pero durante mi vida jepe romombyryve areko nderehe mi amoroso pensamiento rohechañe algún tiempo. Gracias, muchas gracias. Hasta siempre. Muchísimas gracias. Gracias por cantar, por vibrar con nosotros la música paraguaya. Somos el grupo Tierra Adentro, al servicio de Dios y de todos ustedes. Le decimos hasta siempre. Gracias. Adiós che parahekue. Buenas noches. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Estanciero peg̃uarã purahéi. Con una clara visión para lograr nuestra unión, Ingeniero Jordán Rodas es la mejor opción. Rodas será el intendente en la próxima elección. Para el 2026, Rodas es la decisión. Néike, néike, oñondivepa, ñañomoirũmba. Y en la junta con voz sincera, nuestro concejal Ramón Reguera, unidos con fe que y el bien perdure. Somos la esperanza, todos por Iturbe. Néike, néike, ani penderesarái che. intendente. Guahái ñane ñe'ãsãi estanciero-pe g̃uarã purahéi roime penendive domingo javéramo ko punto horario kuápe a través de la 101.3 República FM. Ha omombarete ñane programación Grupo Santa Clara SRL para su ramo de ferretería, Hotel Showroom Santa Clara, Ferretería número de teléfono aipotára anota ikatu hag̃uáicha remba'eporandu precio-re 0981 138 026 y para reserva de habitaciones del Hotel Santa Clara 0983 649 555 Hotel Santa Clara como tu casa pero mucho mejor. Ha oiméramo reequipase nde rogapy, ja.